Tabuk khe horni 9:30 wngwi tongkha, hwnkhe sar 9ta. Hwnkhe khobor kaisa khwnakha, ani nana je sori hamya mar kheno barijak hwnwi. Hwnkhe tabuk to lockdown bo rwna nai tongo, plus ani chwraini bo exam, hwnkhe aboni bagwi norokno, norok jotono pray khaidi ani nanani bagwi, jate bo kunu tang tong hwnwi. Lockdown, main khe lockdown ta rwdi hwnwi, lockdown rwkha hwnkhe ang tei thangmanliya para. Hwnkhe chini oroni simi thanani bo onek to aswk bejal, bejal no train rok choliya wngnai, lockdown hwnkhe onek kisu problem wngwi thanai. Aboni bagwi norok jotono pray khaidi, lockdown ta rwthwng hwnwi, tei ani nana susto khe tongthwng hwnwi. Hwnkhe bo onek boyos bo wngkha, 107 bosor, 107-8 rok wngkhana bini. Hwnkhe bo to tai bai, mane bo tai bachai manglak, aswk boyos o tabuk sori hamya wngkha, hwnkhe bo tai boro bachai mansina ba. Chwngya, tei bini sir ni master ni bupha bo thwikha. Hwnkhe o khe bo onek bokhorok headache wngjak. Gana gini borok rok thwikha, hwnkhe bwkharok makhano hamya wngo. Aboni bagwi hwnkhe chwng khe to kaka kwlaio, totoi kwlaio, bini sir ni bupha. Hwnkhe hothat se khe bo thangmaya hachal, hwnkhe ani logini se thangla, tei khainai chwng khoroknwi no ani bwsa bai kwnwi thangwi kisa phano nai phainai no ani nanani chehara phano. Tangkha mane ani nana mane busurokni bisingo kwrwi diba favorite, busurokni bisingo jotono busuk hamjakmani amhai rok hwnwi. Hwnkhe ani nanani khe ang bo ano bini bwsa hai ma tongjago, aswk khe bo ano mane ang jeswk saimano jora twi khe busurokni bisingo ano bo bisi hamjago. Bo sori hamya hinwi khwnakha jani mind disturb wngkha, o swkang khe ani bwsa hwno ano, "Nwng tangwi kap mama?" Hwnkhe aswk khe mane dukhu nango ta, bo sori hamya hinwi khwnaui. Aboni bagwi norok pray, hwnkhe norok pray khaidi, jate ani nana bo susto tongthwng. Hwnkhe tei lockdown tangthwng, lockdown wngya khe chwng thanai, baba. Norok jotono pray khaidi, jate chwng para thangmantwng hwnwi, lockdown wngya khe chwng thanai, pray khainai, jeske phano thangnani. No baba chwng khoroknwi thanglainai, baba thangnai. Aswkno jotono no hor kaham, good night. Pray khaidi ani bagwi, jate lockdown tangthwng, ani nana susto tongthwng hwnwi. O video khe onek balukjak se, je dino siyari kwbangma phaimani dino, a dini se obo video, hwnkhe obono ri rwkha tini, hwnkhe norok naidi video paiya sakno logi ri tongnai, tei chini channel no support khaidi, tei share bo khaidi, like khaidi, tei subscribe khaidi. Komol phalnai rok phaikha iko gari. Aske siyari. Kaham jotono no haino he lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlaio norok jotono kaham no wngna hwnwi. Hwnkhe chwngbo kaham no tabuk se jora twi. Hwnkhe tini khe naidi siyari bangmani phungo hwnkhe to teibo se siyari. Hwnkhe ang khe to mamui songwi paikha, bwkhwnai rok hwnwi khalchai ko tabuk thangwi nok rok phalai sinai. Hwnkhe video mamui songtwi songtwi muitu mankha je video kisa khaiya no hwnwi. Aske siyari sata tamwi tongkha, tabuk se siyari paiya kho hwnkhe ba hwnwi video kisa khaina hwnwi saka phaikha. Tei nogo thangna kam kwbang tongo, kam paiya, kam paiya wngjak. Wngkha khe bwsa khe to bachaya kho, ani logini khe mai chaui se thangkha, bo khe rice mill o thangjak. Ba ai chiri chiri ni bachakha hwnkhe o suknai, mai suknai totoi bo phone agoi wngkha khaio. Hwnkhe tamo khe tong hwnwi chwng buphano mai chai tongkha, uanjakha cha ai chiri chiri cha. Bo tei chakha mai chamani koita 6ta. Ya khe sar 6ta rogo chakhana bo tei ma. Bo phung ai chiri chiri mai chai mano ani logini khe, ang khe phung ai chiri chiri chai maya. Malkin, yang naisikla. Dekho idhar. Malkin rok kone ang tabuk. Omo khe dugano kwtal tini join rwo. Bithi phalnani. Ang bagwi bithi saimanjak jaya. Obo waisa, obo waisa kari naijak jabo. Ang to kwcham wngjak. Naidi. Ei. Chwngno invite rwdi kebo, chwrai kwtal hachai khe bo obo gift rwnai. Rinai, norok mangnwi no. Hello, hello. Dari. Siyari Shillong bai basa no, siyari se hingke. Iko dugandar. Kwtal vlog, nini vlog ni channel ni bung tamo? Vlog Tiprasa Talks. He? Vlog Tiprasa Talks. Aswk kolokma Vlog Tiprasa Talks. Tei kisa sodo khai mere. Amo vlog tongo, tei sajak tongo lan bagwi. Aki mari khata. Kisa naibai di sade. Kisa. Tam promo. Channel norok naimano mane nong bai kata kata update bir tumnai. Ang link ri rwano, ano hodi to. Okay. Tamo yango du tamo to yango tustang. Buni video no naidi. Ge link ri rwano. Bokhor ka ke tau to bane buni video ang niji se nukya khu. Ha? Ha rok khibi de khibi thangna nai de. Ang norok tong bwla kwlai kheno khosanai. Ang tere tere. Bokol kolok yakurai yakurai kaisa mane. Tabok nono ayang thangka nang. Tarpore ang thangka ke ang bono romkha, tarpore bono no romwi yarkha ta phatsa khaiye. Hai pran phan tong lang yang romano. Nai nai obo. Bara sidi. Ai, bara jana bithi rok to. Bara jana bithi rok le kre. Lok sana bithi le sadi. Lok sana tongo, holi tongo ka. Ide sisi ma sana kle ma dan holi. Women's holi. Bithi ra phano lok nani bagwi se. Lok nai kha. Kamranga khangna phailaio, kamranga buphang khagwi tonglaio. Hwnkhe chwrai bo school tunwijak hwnkhe bo nogo beraitwi hinwi bathagwi bo nogo kamranga khaglai tonglaio. Iko bo botol. Tei aswk kwbangma nai ang. Nini oro chusa chusa. Ang siu no no nongom tei khaimaya rwgla. Yang khe satung nai ante bwswi ko. Yo aswk tongnai khe bai, obo khe bini bwkrajwk, ang khe bai kwlaio. To bo khe to ang hamjak se kwlai bono hwnkhe to. Hwnkhe bo nogo no phailaio se hwnkhe bai khe mai mwrwgo tok ko phwrano ta hwnkhe tok chanai se hinwi aswk mwrwgwi tongo. O chair nai aswk diba? Tok tok. Tok tok tisa tisa chalak. Sina tisa na da. Rocky. Rocky ba. Tini jora tei aswkno vlog tei waisa haino hai kwtal vlog o malai phirano, haikheno logi ri tongni support khai tongni jotono no hambai.